Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kalen. Yay! Buksan na dali. Kalen's birthday, 4 years old ka na, Kalen. Ano yan, be? Wow! Wow! Mami, yung mukha lang nakikita? Tanggalin mo yung yung box. Box. Kasi bagong gising eh. Kita, tanggalin natin yung box. Si Mangot, baby. Patunogin, buksan mo yung... Baby, buksan mo yung pinto. Ay, para makita. Cute kasi yung collection niya. Ah! Wow! Nabuksan! Naku! Nako, ang ganda. Yan na lang sasakyan natin, be. Alis na tayo. Magkakasya tayo dyan. Smile. Dyan ako Smile! Smile ka naman. Ngiti, baby, ngiti. Sa harap ako, baby. Ngiti. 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 Ayoko ng konti. Alam ka mami. Ay, na konti. Tutok. Lapit-lapit kasi, mami. Ikaw talaga eh. Oo. Ganda. Sasakyan natin.